lorsque ses parents disparurent mystérieusement. Le chef du village, Mamoru, dut le confier à sa tante, une méchante femme nommée Karakami. Cette femme possédait une amulette magique qui lui donnait des pouvoirs maléfiques. Depuis de longs mois, une grande sécheresse s'abattait sur la région d'Urungada. Le chef Mamoru fit appel au dieu de la pluie et invita les villageois à danser avec lui. La vague, le soleil, la pluie, à genoux, debout, la prière, la crinière, la rivière, mais le peuple d'Urungada était désespéré. Lorsque les femmes et les enfants s'en allaient chercher de l'eau à la rivière, les seaux se trouaient en chemin et se vidaient de leur contenu. Lorsqu'ils dansaient, pour faire tomber la pluie, la sécheresse se faisait de plus en plus accablante. Karakabe haïssait depuis toujours les parents de Saraba, qui connaissaient le secret de la pluie. À présent, elle battait Saraba, ne lui donnait plus à manger et ne pensait qu'à s'en débarrasser. Elle décida de l'envoyer à la rivière, la plus éloignée et la plus dangereuse, munie du seau le plus lourd du village, et elle lui dit: va à la rivière au crocodile et remplis ce seau d'eau afin que je puisse faire cuire le riz. Saraba éclata en sanglots, car la rivière était très éloignée, très profonde et remplie d'animaux terrifiants, comme les serpents et les crocodiles. Tous les gens avaient peur d'y aller, et seuls les gazelles et les lions s'y abreuvaient. Saraba avait une telle peur de sa tante qu'il prit le seau et partit à la rivière. En chemin dans la forêt, il rencontra deux vieux singes. Se grattant la tête, il lui dit en hurlant: quel est ton nom et où vas-tu? Saraba avait terriblement peur, mais il parvint à chanter d'une voix douce. Saraba est mon nom et je cours de mer. Je vais à la rivière pour remplir mon seau. À la rivière au crocodile, sa tante l'a envoyé. Seuls y vont les gazelles et les lions pour y boire, et dorment les serpents et les crocodiles. Alors va, Saraba, enfant sans mère, hurlèrent les singes. Va, et n'aie pas peur. Nous allons veiller à ce que tu ne sois pas dérangé par les singes et les lions lorsqu'ils iront boire. En chemin, à travers la forêt, il rencontra un lion. Il secoua sa crinière et rugit d'une voix terrifiante. Qui es-tu et où vas-tu? Saraba avait mortellement peur, mais il chanta d'une voix douce. Saraba est mon nom et je n'ai point de mère. Je vais à la rivière pour remplir mon seau. À la rivière au crocodile, sa tante l'a envoyé. Seuls y vont les gazelles et les lions pour y boire, et dorment les serpents et les crocodiles. Va à la rivière, Saraba, enfant sans mère. Je vais veiller à ce que tu ne sois pas dérangé par les singes et les lions lorsqu'ils iront boire. Saraba poursuivit donc son chemin, et en arrivant à la rivière, un affreux crocodile surgit devant lui. Il ouvrit son énorme gueule, laissant briller ses grands yeux rouges, et lui demanda: qui es-tu et où vas-tu? Saraba avait terriblement peur, mais il parvint à chanter d'une voix douce. Saraba est mon nom et je n'ai point de mère. Je vais à la rivière pour remplir mon seau. À la rivière au crocodile, sa tante l'a envoyé. Seuls y vont les gazelles et les lions pour y boire, et dorment les serpents et les crocodiles. Alors va, Saraba, enfant sans mère, dit le crocodile. Remplis ton seau, et ne sois pas effrayé.
Je vais veiller à ce que tu ne sois pas dérangé par les serpents et les crocodiles qui vivent dans la rivière. Saraba s'agenouilla au bord de la rivière et se mit à remplir le seau. Mais il était très lourd et glissant de ses mains, il disparut au fond de l'eau. Saraba se mit à pleurer, car il ne pouvait rentrer sans son seau. Soudain, surgit hors de l'eau un autre crocodile, qui lui tendit un nouveau seau tout neuf et rempli de pierres d'or et de pierres précieuses. Rapporte ce seau chez toi, Saraba, enfant sans mère, et montre-le à tout le village, afin que tout le monde sache que le puissant Subara, roi de la rivière aux crocodiles, est ton ami. Saraba le remercia et rentra chez lui. En chemin dans la forêt, il rencontra à nouveau le lion. « Donne-moi ce seau, Saraba, enfant sans mère, il est trop lourd pour toi. Je vais le porter jusqu'à ta case, et tout le monde saura que le puissant Subara, roi de la rivière aux crocodiles, est ton ami. » Lorsque Saraba arriva à la maison, sa tante regarda dans le seau et lui demanda où il l'avait trouvé. Saraba, hésitant, lui dit seulement qu'il l'avait trouvé dans la rivière aux crocodiles. Alors sa tante, envieuse, prit un autre vieux seau et s'en alla vers la rivière afin de pouvoir, elle aussi, en trouver un nouveau, rempli d'or et de pierres précieuses. Arrivé à la rivière, un affreux vieux crocodile lui barra la route. « Qui es-tu et où vas-tu » demanda-t-il. La méchante femme eut si peur qu'elle ne put prononcer un mot et courut vers la rivière. Elle n'alla pas loin. De tous côtés, les lions et les singes qui venaient boire l'entourèrent, ainsi que les serpents et les crocodiles qui vivaient dans la rivière. Ils lui arrachèrent la lunette et soudain, il se mit à pleuvoir très fort. Saraba, l'enfant sans mère, Mamoru, suivi de tous les villageois, constatèrent avec horreur que Karakabé, à cause des pouvoirs maléfiques de son amulette, empêchait la pluie de tomber. Pour fêter le retour de la pluie et des parents de Saraba, ils chantèrent et dansèrent durant 3 jours et 3 nuits. Saraba, enfant sans mère, tu peux venir remplir ton seau. Car le puissant Subara, roi de la rivière, est son ami. Mais pour toi, méchante femme, la rivière aux crocodiles signifie l'oubli. Karakabé fut banni à jamais et termina ses jours perdus dans la forêt. La vague, le soleil, la pluie, à genoux, debout, la prière, la crinière, la rivière. Thomas dans le rôle de la sorcière. Antonin dans le rôle du faiseur de pluie. Le lion. Raphaël dans le rôle du singe. Erwan dans le rôle du singe. Johan dans le rôle de Saraba.
Tiziano dans le rôle du serpent. Alessandro dans le rôle du chef du village. Et pour remercier Lydia, qui a participé à la semaine avec nous, la semaine de l'eau bénévolement, et qui a fait un travail magnifique, on lui offre un petit bouquet de fleurs et une boîte de chocolat. Pour Pâques.